taas kord väike Jussike, kellele väga meeldis pühapäev. See oli kõige toredam päev. Hommikust õhtuni võis mängida ja hullata ja tööd polnud üldse tarvis teha. Et see oli päike, kes pühapäev ära viis. Ja ta otsustas päikesele järele minna pühapäeva maad otsima. Pühapäevamaa, siis on sul pikk teekond ees. Astu loojangu suunas, siis jõuad varsti esmaspäeva juurde. Tema juhatab sind edasi. Aitäh! Jussike, kas tulid appi eina tegema või? Ei, jaa, ma otsin teid pühapäeva maale. Küllab me nõu leiame. Sa aita mul heinad kokku panna ja mina juhatan sulle õiget teed. Nõus? Nõus. Tüma abi eest. Hüvasti esmaspäev. Mine ka otse üle nuha. Ei sa siis teilt ära eksi. Mina olen teisipäev. Ma tahan pühapäeva juurde minna. Tean, Jussike, aga tööst pole sünnis mööda astuda. Tule mulle müürimeheks, teeme lasteaia valmis. Hea meelega. Kaks meest ikka kaks meest. Saimegi lasteaia valmis. Aitäh! Astu aia äärt mööda edasi, kuni kolmapäev vastu tuleb. Kas siit läheb tee pühapäeva maale? Siit samast. Pea aga sihti tule tornile. Küllab neljapäev sind edasi juhatab.
just läheb tee pühapäeva maale. Pühapäev jääb teisele kaldale. Istu paati, võtame võrgud välja, siis ma viin sind reede randa. Jussike, kuidas sa nunda? No pole viga. Kuulsin, et oled tragi pois. Võta nüüd kann ja tule mulle appi. Püüame pahanduse heaks teha. Tore töö, saadniku töö. Aitäh. Sea nüüd sammud üle aetse laupäeva juurde. Hüvasti. Tere, tere! Palun juhata mind pühapäeva maale! Kui me kõik toimetused kähku ära teeme, võime koos teele asuda. Sina aga pane saunavesi sooja, mina aga kraamin toad. Vaata, Jussike, olemegi pühapäeva maal. Tere tulemast minu maale. Tere pühapäev! Olete kõik väga tublid olnud ja hästi tööd teinud. Kiidan teid selle eest. Meid aitas ju igast ees, Jussike! Aitäh, Jussike! Aga nüüd... Kõik pidu pidama. Pühapäeva maal oli väga tore ja pühapäev ise oli ka väga ilus. Aga Jussikesele ei tulnud enam meeldegi, et ainult pühapäeva juures tahtis olla, sest nüüd olid kõik päevad tema head sõbrad.